Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل، وأنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. وقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pada ripakkulissi paimeng pappoji-pojitta lao ri sese arajangenna Puang Allahu Ta'ala. Nasaba karena pammase simatana, na engka siki mahadereki pattampa mattentunna Puang Allahu Ta'ala. Sehingga kita menghadiri undangan Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu sempajang Juma'e nasibawai berejama. Mudah-mudahan hadirnya kita di tempat ini menjadi jalan keselamatan kita di dunia ini dan di akhirat kelak, insya Allah. Salawat dan salam kita curahkan kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya mancajie akkacuereng madeceng ri lalenna atuo-tuongetta. Jamaah Jumat yang dirahmati Allah. Narekko rirampe asenna rupa tauwe ri lalenna akorang malebbi'e, duami ritu passabareng. Yang pertama, orang yang saleh, kebaikannya senantiasa disebutkan di dalam Al-Quran, sarekkuammengngi riakkacueri sifat-sifat madecenna. Yang kedua, tau madoraka ri Puang Allahu Ta'ala, rirampei ri lalenna akorang malebbi'e, sarekkuammengngi ribelai sifat-sifat majana. Salah satu nama yang sering disebutkan di dalam Al-Quran, yang diabadikan di dalam Al-Quran, iyanaritu asenna pangulutta Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Pangulutta Nabi Ibrahim di dalam Al-Quran disebutkan sebagai Khalilullah, kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wattakhadallahu Ibrahim khalila." Kata Allah, Nabi Ibrahim dijadikan sebagai kekasih Allah. Engka seddi tu panrita maraja riasengnge Syekh Nawawi Al-Bantani. Narampe ri lalenna kitta'na riasengnge Nasaihul Ibad. Makkedai, purai riutanai pangulutta Nabi Ibrahim alaihi salam, "Ya Ibrahim, wahai Nabi Ibrahim, li ayyi syai'in ittakhadhaka Allahu khalila?" Apa sebabnya Allah menjadikanmu sebagai kekasihnya? Qal, Nabi Ibrahim kemudian menjawab, "Bi thalathati asya," nasaba tellui sewwa-sewwa. Jadi ada tiga sebab Nabi Ibrahim alaihi salam dijadikan sebagai Khalilullah, orang yang sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, kata Nabi Ibrahim, "Ikhtartu amrallahi min amri ghairihi." Saya selalu memilih perintah Allah. Upaddioloi perintahna Puang Allahu Ta'ala min amri ghairihi, dibanding urusan-urusan selainnya. Jadi Nabiullah Ibrahim selalu memprioritaskan perintah Allah dibanding dengan urusan-urusan selainnya. Di dalam sejarah, Nabi Allah Ibrahim adalah orang yang punya keturunan di umurnya yang sudah tua. Macoa mani pangulutta Nabi Ibrahim nainappa ripakkedalleki wija. Karena hasil pernikahannya dengan istri pertama, pangulutta Siti Sarah, de'pa gaga riwerengngi dalle anak. Nainappa mabbine meni, bine maduanna riasengnge Siti Hajar, nainappa ripakkedalleki wija, iyanaritu pangulutta Nabi Ismail alaihi salam. Iyaro wettue macoani pangulutta Nabi Ibrahim. Jadi, lama sekali Nabi Ibrahim menunggu rezeki berupa anak nainappa riwereng ri Puang Allah Ta'ala. Naekia jamaah Jumat yang dirahmati Allah, wettunna mappammulani maloppo-loppo pangulutta Nabi Ismail, takko poleni paccobana Puang Allah Ta'ala ri pangulutta Nabi Ibrahim. Diceritakan di dalam Al-Quran, "Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya," wettunna narapi'na umuru'na pangulutta Nabi Ismail 12 taunna, qala, nainappa napoadangngi ana'na, "Ya bunayya, e wijakku, inni ara fil manami anni azbahuk." E anakku, majeppuna witako ri laleng tinroku, inni azbahuk, anni azbahuk, majeppu ubelemo e wijakku. Fanzur madza tara. Makkokkoe pikkogi tangnga. Aga nappebali pangulutta Nabi Ismail, "Ya abati if'al ma tu'mar." E ambo'ku, pigau laloni anu napparentangnge Puang Allahu Ta'ala. Bisa dibayangkan jamaah Jumat yang dirahmati Allah. Anak yang ditunggu sekian lama. Sisenna ripakkedallekini wija, maloppo-lopponi Nabi Ismail alaihi salam, natakko engka parentana Puang Allahu Ta'ala, sarekkuammengngi pangulutta Nabi Ibrahim nabere'i ana'na. Kira-kira narekko idi mappakkokkoleki, maittani ritajeng engka wijatta, maittani ritajeng engka sewwa-sewwa poleki, kita mencita-citakan sesuatu, nainappa rilolongenni tappa engka mana parentana Puang Allahu Ta'ala. Itulah yang dialami oleh Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Tapi apa yang terjadi? De' nangka nacia pangulutta Nabi Ibrahim. Jadi Nabi Ibrahim, karena ketaatannya kepada Allah, jangankan hartanya, waramparanna, anakna lagi rela nakkarobang narekko Puang Allah Ta'ala parenta. Kira-kira apa hikmah yang kita ambil dari hal yang pertama ini? Makkedai, narekko melo tokki saisa to ripojinna Puang Allahu Ta'ala, kita harus mendahulukan perintah Allah dibanding dengan urusan-urusan yang lain. De' to gaga parentana Puang Allahu Ta'ala rigere anakta. Naekia ritani bawang parenta-parentana Puang Allahu Ta'ala, contohna sempajang. Mabiasa nasaba sibukki sappai pakkalinota, takkalupaki pigau'i sempajangnge, ripattanjeng, ritunda-tunda sempajatta, gangkanna de' narijama. Padahal kita bercita-cita menjadi kekasih Allah. Jadi itulah sebab pertama Nabiullah Ibrahim menjadi kekasih Allah. Kemudian yang kedua, makkeda pangulutta Nabi Ibrahim, "Wa mahtamamtu bima takaffala Allahu li." Saya tidak pernah khawatir terhadap apa yang telah Allah takdirkan untukku. Jadi, de' nangka nasara napusarai pangulutta Nabi Ibrahim ri sewwa-sewwa iya pura napattentue Puang Allahu Ta'ala. Suatu saat, mabeccu-beccu mupi pangulutta Nabi Ismail. Takko engkai parentana Puang Allahu Ta'ala supaya anak dan istrinya dibawa pergi dari Palestina menuju ke tanah Mekah. Padahal tanah Mekah pada saat itu adalah tanah yang sangat tandus, marakko, de' gaga uwai, de' gaga mulle tuo. Naekia parentana Puang Allahu Ta'ala, napigau kasi pangulutta Nabi Ibrahim, natiwi si anakna sibawa benena lao ri tanah Mekah. Wettunna maelo nasalai benena, mangoloi ri Ka'bah pangulutta Nabi Ibrahim alaihi salam, nainappa marennu doang yang kemudian diabadikan di dalam Al-Quran, "Rabbana, e Puakki, inni askantu min dzurriyyati, utaru kasi wijakku sibawa beneku, biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram." Di sebuah tempat yang tidak ada airnya, di sebuah tempat yang kering. Kira-kira apa yang menyebabkan baginda Nabiullah Ibrahim rela melakukan ini? Nasaba yakinni makkeda sewwa-sewwa iya pura napattentu Puang Allahu Ta'ala pasti nalolongeng. Padahal di tempat itu tidak ada air. Tanah Mekah riolo de' gaga uwai. Marakko, de' gaga taneng-taneng mulle tuo. Naekia nasaba parentana Puang Allahu Ta'ala, natiwi anakna sibawa benena. Walhasil, engka tongenni pappedalle'na Puang Allahu Ta'ala, nasaba mallilisui Sitti Hajar wekka pitui pole ri Bukit Safa, kemudian berangkat ke Bukit Marwah untuk sappa wai, mallilisu wekka pitu, gangkanna engka tongenna naita wai mompo ri seddena palakajena pangulutta Nabi Ismail alaihi salam. Itulah sekarang yang kita sebut dengan air Zam-Zam. Ai, begitu kisahnya. Kotoniro nassabari, narekko menre'ki tana marajae, de'na essa hajjinna tasseddie rupa tau, narekko de'na pura massa'i. Itu adalah ibadah yang karena Siti Hajar mallisu-lisui sappa wai di antara Bukit Safa dan Marwah. Apa yang bisa kita petik dari hal yang kedua ini? Makkadae, tugasta idi rupa tauwe, iyanaritu ikhtiar. Kita hanya perlu berusaha, nasaba pura napattentu manenni Puang Allahu Ta'ala. Makkedai Pangulutta Umar bin Al-Khattab, "Lau annakum tatawakkaluna haqqa tawakkuli," seandainya kalian benar-benar bertawakal kepada Allah, "la razaqakum," pasti Allah akan memberimu rezeki, "kama yarzuqut thair," sebagaimana Allah memberikan rezeki seekor burung. Bagaimana burung itu, jamaah Jumat yang dirahmati Allah? Makkedai Pangulutta Umar bin Khattab, "Taghdu khimasan," nasalai onronna ri ele'e ri gau engkana kosong babuana, "wa taruhu bitanan," narekko lisoni matu, pennoni babuana. Artinya apa? Kita semuanya telah punya takdir sendiri-sendiri. Dalle'ta pura natakara maneng Puang Allahu Ta'ala, pura napattentu maneng Puang Allahu Ta'ala. Tugas kita hanyalah ikhtiar. Narekko purani makkareso, nainappa mappesona ale mani bawang ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang terakhir, makkeda pangulutta Nabi Ibrahim alaihi salam, "Ma taghaddaitu," napojika Puang Allahu Ta'ala, nasaba de umaelo manre ri essoe, "wa ma ta'asyaitu," de to elo manre ri wennie, "illa ma'a dhaifi," sangadinna engkapa uwera sibawa. Artinya apa, jamaah Jumat yang dirahmati Allah? Nabi Ibrahim tidak pernah kenyang kecuali bali bolana macce to kenyang. Nabi Ibrahim adalah orang yang dermawan. De'na maelo elena bawang masagena, na engka bali bolana macipi. Inilah yang bisa kita ambil hikmahnya dari apa yang telah dilakukan oleh Baginda Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Yang pertama, ripaddioloi parentana Puang Allahu Ta'ala dibanding urusan yang lainnya. Yang kedua, kita harus yakin terhadap apapun yang Allah takdirkan kepada kita. De'na mungkin sisele sibawa dalle'na tau laingnge. Kemudian yang terakhir, "Wa ma taghaddaitu wa ma ta'asyaitu illa ma'a dhaifi." De'na maelo elena bawang manyameng, alena bawang messo, na engka silessurenna, engka bali bolana malupu, engka bali bolana macipi pakkalinunna. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh dhikril hakim, wa taqabbalallahu minni wa minkum tilawatah, innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. فيا أيها المسلمون، اتقوا الله، اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأهلك الكفرة والمشركين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين، وانصر إخواننا المجاهدين في اليمن وفي سائر بلاد المسلمين. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والزلازل والمحن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.